Welcome to Power Hour. Hello, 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 hello. We are back. Asibingelele bonke abazalwane, all the followers of Power Hour, wherever you're watching this from. Siyakubingelela ngegama likaKristu Jesu. Special greetings to all of our members at the Apostolic Faith Mission, our Bishop, Lady Bishop, and the entire family. Siyabingelela kakhulu. Abazalwane bonke nje who are watching this, special greetings and a good welcome to those who are watching this broadcast for the first time. Siyakwamukela kwi-Power Hour. Bazalwane, kuyinjabulo and intokozo uba nginibone. We sincerely apologize for the past few weeks ukuthi we were off air. Ama broadcast ethu were stopped because some of our members were ill, kwi-crew, including myself. Sahlangana ne-COVID along the way, kodwa ke siyambonga uNkulunkulu ukuthi ke sisindile ke manje, sibuyele emandleni amakhulu. UJesu ke usiphilisile, siyaphila sonke. I-race is still on. Siyaxolisa kakhulu kubalandeli bethu. I know we've received a lot of emails and messages bebuza ukuthi kwenzakalani nge-Power Hour. Sixolisa kakhulu for lama delays abekhona. Bazalwane, ke sesibuyile. Sayivala ngalela sonto i-Power Hour yethu, sayivala sikhuluma nge-topic emangalisayo yesithembu. Namhlanje siqhubeka nayo. Ngiyazi ukuthi there are a lot of comments athunyelwa abazalwane befuna more clarity nokuthi siqhubeke nendaba. So ke sinilalelile ke, sathi asifake u-chapter 2 wale ndaba. Chapter 2 wale ndaba ke, we've got ama panelists ethu sivakashele. Kodwa engakafiki, I want to remind everyone, as you know, ukuthi this is Power Hour. We leave no stone unturned. Question esibuzayo, sifuna wena osekhaya ukuthi uphenduleke. Number two, this show is for Christians. It's made by Christians and it's made for Christians. When you are watching this show, you must know that Christ is the center of everything that we do. So don't be offended if we glorify Christ, because isona standard esihamba ngaso and it is for us, ama Christians. So sometimes you might hear something as an offender simply because you are not a Christian. Please know ukuthi qhubeka manje at your own risk, knowing ukuthi it is for Christians. But we welcome you noma ungayona iChristian mawufuna ukulalela, kodwa ulalele wazi ukuthi mawusuzwa izinto ezinhlamba endlebeni yakho, wazi ukuthi thina amaKristu azisixaki. Bese sivale ngokuthi ke before si-introduce ipanel yethu, yonke into esiyishoyo, iBhayibheli is our reference. Sikholelwa kakhulu ezwini lenkosi, okushiwo izwi lenkosi sibambelela kona kakhulu. Yes, people can have their own opinions and suggestions, but I always advise you, whatever I said here Power Hour, search it ezwini lenkosi and make sure ukuthi kusezwini lenkosi and kuyahambisana ku-in line nama-scriptures nento oyikholwayo. Power Hour is not an organization that is changing any doctrine or changing any ways of worshiping for our Christians, but it's just a platform for all Christians to share their views, sibonisane, so that you can have an understanding of different schools of thoughts. So log in here with an open mind, knowing ukuthi ke sizokhuluma izinto ezingacishe mhlambe zingahambisani nento oyikholwayo. Namhlanje ke si studio we've got our beautiful friends who are here. Asiqale sibingelele senior lethu, ya mpostoli Muzwegwili. Asibingelele ke, Mkhatshwa. Angikubingelele, mfundisi Uzwele Dlamini, ngeke ngibingelele nentshebe yakho. Haleluya. Mfundisi waseFayifi. Haleluya. Ngibingelele nezinceku kaNkulunkulu, ama fellow panelist, egameni lika Jesu Kristu. Amen. Yeah, now angithi wase5. Yeah, ngiFayifi. Aw, siyabonga. Hayi, bengithi mhlawumbe usuhlubukile. Bese ke siphinde sibe Lucas Lam lana, ugazi sagcina la ngalela langa, umkhumbi unyakaziswa ukushisa Facebook, ukushisa kuphethwe ikhanda. Ngiqhatha nabantu, angishiya kanjalo ugazi. Kodwa ngasala ke ngabambelela. Mfundisi Royal Given Kubhozi, my dear brother, welcome to Power. Ngibingelela wena, gazi lami. Yes, yes. Yes, it's been a while. Ngibingelele inceku kaNkulunkulu enginazo la e-studio. Ngibingelele bonke abalaleli belokhuzana be-Power Hour. I'm glad to be here. It's a privilege every time ukuthi ungi-invite ngibe khona la. I'm so honored. Thank you so much. Thank you so much. Bese sizoba ke with our new friend namhlanje ufikile, ngimlandele kude, ngathi uzosuka ke lapho kugoli bakho uze la kwi-Power Hour ngoba sifuna ukuthi sizo leave no stone unturned. Baba uThembinkosi uMasinga, good friend, asibingelele, baba Masinga. Sibingelele mfundisi uDlamini and sibingelele abalaleli emakhaya. Sibingelele our fellow panelists and what an honor to be hosted today. And yeah, inhloso yethu ukuthi sikhanyiselane ngendlela yevangeli. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi usigcine kwaze kwala and siyazi ukuthi beyond this we will be able to speak iqiniso ngoba iBhayibheli lithi the truth will set you free. Amen. So Amen. siyakholwa and siyafisa ukuthi sikhanyiselane ukuze sikwazi ukuthi sikhululeke endleleni yevangeli. Amen. Amen. Right. No, siyabonga kakhulu. Yeah, asihlale phezu kwayo lento. Ngiyazi ukuthi we spoke a lot last time, but there's still a lot ekusafanele siyikhulume. Mhlawumbe asivele siqale nje sinikeze ubaba Masinga. Baba Masinga, as you know ukuthi sikhuluma ngendaba yesithembu. There are so many views, as you know, la kaKristu ngendaba yesithembu. In your view, isithembu umntwana kaNkulunkulu umele ukusithatha? Uvumelekile mhlawumbe, angathi uthi umele, uvumelekile, alikho icala, ayikho mhlambe into njengabantwana bakaNkulunkulu ephambanayo uma sesithatha isithembu? Impendulo, mfowethu, kulombuzo wakho ithi yebo. Umntwana kaNkulunkulu uvumelekile ukuthi asithathe isithembu. But before sifike kule mpendulo le, kumele siqale sidefine noma sichaze ukuthi yini inhloso yomshado. Uma sichaza inhloso yomshado, siyichaza nje whether uyi-polygamist or noma ngabe uyindoda yesithembu or uyi-monogamist, ngamanye amazwi uyindoda emfazi munye. Inhloso yomshado idefinwa laphana kuGenesis 1 verse 28. La uNkulunkulu esemdalile uAdam noEva, uthi ke kubo, "Be fruitful, multiply and subdue." Now these are the commands. These are not suggestions, these are commands. Because uNkulunkulu, he has a right to give commands to his creation. And therefore we need to comply to those commands as humanity. Why it is important to define the purpose of marriage is because most of the reasons why we fail in life, it is because we fail to define things. As an example, one of the reasons why there is riot, for instance, in our country is because politicians will tell you, for instance, and say when they campaign and say, "Next week, we want to take the whole of Durban to Mall of Africa to shop. And come next week, Wednesday, the time to depart to go to Mall of Africa, or to find that there's only five buses. Now, these buses are not enough to take everybody to Mall of Africa in Johannesburg. And therefore, people start saying, 'No, but you promised that you will take the whole of Durban. Why are you not taking the whole of Durban?' And the answer is that, no, it is impossible. You need probably 1,000 trains to take the whole of Durban to Mall of Africa. Therefore, it is impossible. Come next week, there's only five buses, and these five buses are only for politicians and their families. Because you did not ask a critical question. How are you going to take all of us to the Mall of Africa?" Therefore, it is very much important to define the matter and say, what is the purpose of umshado? And that purpose is defined in both whether polygamy or monogamy. And that definition is found in Genesis 1:28. All right. Yeah, very interesting. Ngizobuya kuwena. Guys, go boss. No, guys. Yeah, no, sikhuluma nge topic very complex, but which the Bible is not that quiet about it. So in the scripture is clear. I think i-startup point sethu siqale la ku-Genesis chapter 1 verse 28. But ke la ngifuna ukuqala khona, before si define umshado, siyabona i layout yomshado from the beginning, uGenesis chapter 1 verse 28. And in fact, i-debate kaJesu naye mayeqala, I know we are not talking about divorce, but i-context ka Matthew 29 19 verse 4, isikole sikaShammai nesikaHillel sihlangene sizobuza uJesu concerning i-divorce, and i-discourse yakhe mayeyivula, uvula ngoGenesis 1 verse 28, "God created he male and female." So lapho iqala siyibona la lento ekuthiwa i-monogamous relationship, not i-polygamous relationship, la kuhlanganiswa khona umuntu wesifazane nowesilisa, and God bless them. So uJesu kwi-debate yakhe uqala ababuyisele back from the beginning, ukuthi it was not so in the beginning. Khona izinto uNkulunkulu azenza, including i-divorce, azenza because of ubukhuni beyinhliziyo, yabo. It was clear ukuthi God gave them up because ngenxa yobukhuni beyinhliziyo. Now when you see, sibuyela back kuGenesis 28, we realize naku 2, mawuya ko verse 14, you realize ukuthi umshado kwi origin yawo uyi monogamous relationship between one man and one wife, understand? La khona siqala khona siyibona khona iqala manje ishintsha, siyibona ku chapter 4 verse 19, makunikezwa igenealogy kaCain. We know Cain wa destroy umfowabo lapha ku chapter 3, but chapter 4 la sibona khona lento ethi polygamous relationship iqala lapha ku number 19 kuLamek. ULamek uthola abafazi ababili, and by the way, uLamek uvela from the seed kaCain. UCain is a son of man. Siyazi ukuthi ama sons of God were the children of Seth, okwi genealogy lapha chapter 5. So masibuyela ngale ke ku Genesis chapter 4 verse 19, uyena ke lo mfo uLamek othatha isithembu, Ada noZila, and that guy boasted about imeda yakhe, wathi uma icala lawela kuCain ukhokho wakhe, yena aliphindwe sevenfold. So ila khona sirealize khona ukuthi okay, ila umqondo we-polygamous relationship ufike usufika nolokhuzana noLamek. But ekuqaleni, when God constituted, njengoba uJesu eyimisa lapha chapter 19 uverse 4, uyisusa kwi-monogamous relationship, uLamek ofike ne-polygamous relationship, because we realize from the beginning, when God constituted marriage, we constitute on the basis of the monogamous relationship between a man and a woman. And when you continue throughout the redemptive narrative, you realize ukuthi uNkulunkulu lokho eyipropagate indaba ye-monogamous relationship, because njalo umshado, even in the Old Testament, ufanele upaint isithombe between Yahweh and Israel. In the New Testament, fanele upaint isithombe between Christ and the church. So all throughout siyakubona ukuthi uNkulunkulu into ayipropagateayo nento ayiphushayo, it is a monogamous relationship between one man and one woman. Ingakho sibuyele sakunota from the beginning, supply lento ekuthiwa i-law of first mention, esetshenziswe umaster himself, u-Elohim Yahushua, lapha ku-Matthew chapter 19 kuverse 4. Right. So, in your view, isithembu is not plan kaNkulunkulu. No, it is not. It's like na divorce as it was outlaid with debate yabo between the school of Shammai and Hillel lapha ku Matthew 19. Izona izinto uNkulunkulu azinikezela abantu ngenxa yobukhuni benhliziyo, and uyabona all throughout, in fact naku Deuteronomy 19, I'm sorry, 17 uverse, wofunda lapha ku verse 7, makukhulunywa ngenkosi, ukuthi inkosi kwakufanele ibe njani, iyabatshela ukuthi okay, inkosi akumele ukuthi ibe nabafazi abaningi. And you sort of see ukuthi kuyona i-redemptive narrative, you sort of see i-pain and the anguish which was brought about by that polygamous relationship. Ngabala abantu abaningi, Abraham, ubheke kuJakobe, ubheke kuDavide, ubheke kuSolomon, all these characters. But without cutting you, Kaslam, there are so many people uNkulunkulu abasebenzisa babe nesithembu. We've just counted them now. Exactly. Angithi impendulo yakhe ukhiye gazi lapho ukuthi njengoba sishilo ukuthi kukhona izinto uNkulunkulu ayenikela ngenxa yobukhuni benhliziyo. God just through them, he gave them up to those things, and up to the time the Hamashiach, the Messiah, would come, then azobuyisa izinto kwi original plan. of God. So and kubalulekile ukuthi sikunote lokho ukuthi ama characters afana noDavid, Solomon, Abraham, these guys were not recreated. What do we mean by this? They were not part of the new creation in Christ. Mina nawe, we are the new creation in Christ. Therefore, those guys were looking at what was being spoken or of which was to come in the new covenant. Without creating a dialogue, why did Christ not cut it out No. openly and say No, isithembu okay. kuyasichitha? That's a very Mhlambe soluthi uzoresponda once. I want to go to other panelists as well. Why Paul, Apostle Paulus, azange asichithe isithembu? Paul, I've never found a verse where Paul Good esichithe question. isithembu except for la futhi nakhona we give you advice on bishops ukuthi Yes. Under the assumption that believers understand the original plan of marriage, there was no need for the inspired writer to even touch concerning indaba yesithembu, because if you check even the culture yamaJuda, in fact, even in the first century, ucheck njengoba ngibala iy'kole ey'mbili, uHillel noShammai, ubheka i-background yakhe uPaul, since Benjamin, the assumption was that uma ufunda futhi the Book of Maccabees, you realize ukuthi abaJuda, they had studied the Torah, and most of them umshado babe understand as a monogamous relationship. Base befike uphinde ubuyele understand the historical context ukuthi these guys, asakhulumi now with believers, we're still speaking about Jews, i-understanding yabo was a monogamous relationship up to that point of time. And uPaul kuma-audiences ayewabhalela, i-assumption yakhe vele on the back of his mind, even uPeter and other apostles, babe ne-understanding yokuthi vele they speak to people who understand umshado in the context of the monogamous relationship. So there was no need for them to touch base with i-polygamy because obviously engqondweni yabo they had an understanding ukuthi i-audience yabo, i-understanding yabo was a monogamous relationship. And by the way, masingake sibuye lapha kuTimothy 3, ungabona amakhulunywa ngabe bishop, a pastor and an elder, ukuthi kufanele ibe ngamuphi, ibe a man of one wife. Then it should tell you ukuthi phela a leader, a pastor, a bishop, kwakufanele ukuthi yena set pace for them that follows, because ngaphansi kwe kingdom setting, a leader leads by service, not by speaking. Okay, Kupos. With the same point that you've just made, one can argue and say the fact that Paul prescribed, noma suggested, ukuthi bishops should have one wife, that in its form will insinuate ukuthi people should babe namakhosikazi amaningi. Because how do you create a law for people, noma make recommendations ukuthi angeke nje vele usukele ukuthi ngenza ama nginey'ngane zamantombazane mina, so asikho isidingo sokuthi ngenze ama-recommendations ukuthi umfana uyiphatha kanjani ekhaya, because I don't have a son. I only have daughters. So is it not suggesting ukuthi for Paul to make that statement, then it proves ukuthi then there was isithembu in the New Testament? Cousin, that can be easily debunked by the fact that we have to understand, especially asibuyele kwabaseKorinte nje. IKorinte mawuyi-check-a yayina 125 freeborn, that is a stat yakhona ngesikhathi uPaul ebhala. 400,000 of them were slaves, meaning that i-understanding yabo yomshado was misconstrued. These guys will be used anyhow. So but wathola ukuthi babenza lento ekuthiwa i-fornication, umuntu wayengaba nama ngaphandle kokushada because babejwayele ukusetshenziswa. So Paul then, njengoba ngisho nje, it might be debunked because Paul should explain ukuthi it should be a man which is committed to one wife, yabo. This again, it cannot necessitate ukuthi umshado. But that's an assumption, my brother. There's no, okay. So boy, mfundisi Umuzi Wekweli. Very interesting. Thanks, Gazi, for this conversation. Yabo. Mfundisi Umuzi Wekweli. Lapha kwi-context yethu njengabantu abansundu, ngakuthinta sekuphuthuma isikhathi singavumi last time. Ngithanda ukuveza kahle ukuthi isithembu sasakheka kanjani kubantu abansundu, especially kule province esikuyona. Isithembu, out of 11 points esingawathinta, mathathu kuphela lapho esasakheka khona kukuhle. Awu 9 akhona. Aya sasakheka isithembu kungekuhle. Even naseBhayibhelini uzothola ke nakhona uma sivela ukuthi njengakuSahara, uSara no Abraham nje kwakungekuhle. So ke most of the time 11 out of 9 out of 11 sasingakheki kukuhle. Ngathinta ngathi mina sasakheka ngoba kunezathu sokungabatholi abantwana all together. Igama elisenyenziswa kumuntu osifazane kwakuwelenyumba. Upoint number one. Number two, sasakheka uma umuntu ethola amantombazane odwa. Leso ke isizathu esihle, kodwa esingesihle kubaba wekhaya, ngoba kwakunomqondo wokuthi kumele kuzalwe umuntu ozoqhuba igama lendoda uma ubaba esehambile emhlabeni, umnumzane. Number three, sasakheka uma umama ebathola abantwana kodwa ezalela ithuna, kusho ukuthi uzalo lugangile, kuthakathwana. Uthola abafana bonke kulelo khaya bayafa, aze afike lapho khona umama enqamuka khona ukuzala. Kudinga ukuthi manje akathathe omunye umfazi ukuze kube khona okungenani kubona ukuthi ngeke kutholakale nabantwana abazoqhuba igama lomnumzane, ngoba umama webeshadile ubatholile abantwana kodwa ubezalela ithuna. Okwesine, sasithatheka isithembu ngoba umfazi ephingile. Lapha kwaZulu ke indaba yokudivorce umfazi, ngoba nakho kukhona into e-wrong, ayaziwa lento yedivorce, ayihlangani nokukholwa, ayihlangani nesintu sakithi, ivela phesheya lento yedivorce. Lapha umuntu uma wenile wayebuyiselwa ekhaya ayoyalwa, kuthiwa kayalwanga kahle. Uma esebuyile ke, bebekhona ogogo, ngabathinda nakuqala ogogo abahlangana bomndeni, bathi ke manje emphakathini, emehlweni omphakathi, ndodana sewulula. Yilapho kuvela khona ligama elithi ukululaza. Ukululazile umakoti, thatha omunye ozokwenza ukuthi ube nesisindo emphakathini. Uthathwa ngoba lona yena enze igama lobaba noma lomnumzane wabo, ngoba amadoda asembuka ngeso lokuphingelwa, yize indaba yalungiswa. So uma uthatha omunye umfazi, iyabuya isithunzi sakho ngoba loyana ukululazile. Nalapho njalo sakheke kungekuhle njalo futhi isithembu. Okwesithathu, osihlanu, sasakheka ngenxa yenkanuko. Ngaze ngabalula last time, ngathi mina zikhona izibongo ezazinofuzo nje lwenkanuko, ngamazi ukuba umgodi awugcwali nokungeneliswa ey'ndabeni zekamelo nezocansi. Abantu besifazane babuye bakhulelwe, abanye babuye bey'endaweni yabo. Ngenkathi endaweni yakho uma uwumuntu omandla, oyinkalimeva kwezocansi, side kabi leso sikhathi wena engabe ufuna ukuthola lapha uma uyilolo hlobo lolo olunjalo. Okunye futhi-ke, isizathu esihleke leso, sasakheka ngoba ubaba ethe ehambela kwamngani wakho umnumzane, afice intombazane ikhothama, ihlonipha kahle, athi, "Ngaze ngayithanda le ntokazi, engathi ngashada nomfana wami," ebe enaye umfana wakhe intombi ayithandayo. Lena kwakuthiwa ubaba umphikisi. So ke uzothathwa leyo ntombi, ithathwe lo mfana ngoba ikhonjwe ubaba ngesintu, ngoba bekhonza abaphansi. Babethi ke lo uzoba umakoti la ekhaya, umthathe kanye naloyana, akayikulahla la ekhaya, ubizwa ngokuthi owedlozi. Yesinye seyizathu leso. Esesikhombisa, kwakuyinkosi izakhele esinye isigodlo, asikwazi isigodlo ukuhlala singenamuntu, so kuzothathwa undlunkulu ozoba waleso sigodlo esisha esakhiweyo. Ss8 isizathu, wawuthola ukuthi umama uyagula ebudaleni, kanti ubaba yena use-active, usayiphile saka, kube uyena umama ngenxa yezathu zokugula ocela umyeni wakhe ukuthi, "Ngicela uthathe omunye unkosikazi, baba wakwami." Yizathu lezo ezazikhona ezazenzeka. Esinye ngasibalayo, esebusa ndoda, uma umfazi enobuluhlaza khona, abafazi okuwufuzo kwakuba ubuluhlaza, edelela. Ibusa ndoda. Edelela kuze kwazi umndeni ukuthi lona uluhlaza, akaphekiwe. Kwakuhlangana ogogo basekhaya bethi lo mfazi uyibusa ndoda, kumele kuthathwe omunye umfazi ozomgoba, and ngempela wayegobeka. Ngikushilo lokho, ngenzile i-parable last week, ngathi mina njengoba nala e-South Africa nje kukhona i-network company yezokufona eyayidulisa i-starter pack singenalutho, isibiza R199, kodwa kwathi uma kufika i-competition number 2 no-3 kwi-communication network company, yagobeka. Namhlanje ama-starter pack aleyo company sesujwa ngawo kwe-street, siwanikwa mahhala, kuthiwa mahhala SIM card, mahhala SIM card, ngoba igotshwe i-competition. Naye uma ubuhlaza bakhe wayegobeka, abuyeke ubuhlaza uma sekufike uwife number 2 noma number 3, kuyi-suggestion yefamily. Nakho njalo akizona izathu esihle leso uma ngakubala, ngoba ubuhlaza kusho ukuthi ufike wehluleka ukusubmitha emndenini. Yizathu ezazikhona lezo. Esinye-ke isizathu sokungashadi kwentombazane izibe ndala, athi umnumzane esilaka 10 ke lebo, athi umnumzane, "Ngicela ungiyele kuSibiya noma kuDlamini, uyongicelela iy'nkomo." Lo Sibiya lona noDlamini okuthiwa kuyocela inkomo uvele unomfazi wakhe. Uma sekufika le ntombazane ethunywe uyise ukuthi izocela inkomo kuDlamini, isizokuba umfazi wesibili ngoba uDlamini akayinqabi. Uvele uthatha umakoti umfake elawini, uthatha inkomo uzisa kuNxumalo. So-ke uyabona-ke zazakheka kanjalo lezi zathu ziyifake 11. Zimbalwa kakhulu izathu, ziwu-3 kuphela. Lapho kwakwakheka khona kungekho inkinga. Yilapho into umama ethola amantombazane. Engabathola abafana. Yilapho ke inkosi izakhela isigodlo, ifuna undlunkulu ozohlala leso sigodlo. Nalapho ke uthola ukuthi mhlawumbe umama ucele yena ukuba umka noma nesewele amawele anale nto yokuthanda ukuba ndawonye angahlukani. Uthola ukuthi iwele licela ukuthi iwele elinye lakwabo nalo lizoshada, licele lona ukuthi usisi walo azoshada nalo babe ndawonye, unesizungu ngoba amawele anjengabantu abanenhliziyo eyodwa. Isizathu esihle lezo yilezo kuphela. Okay. Yeah, no, kuyazwakala. Kodwa eziningi kwakwakheka kunenkinga. Nala usuthi uyabheka eBhayibhelini noma kungaveli okaHana noElkana noPenina. Kodwa la kuSara khona kuyavela ukuthi inkinga was barrenness most of the time. Angisho ukuthi all the time, but most of the time isithembu sasakheka ikhona inkinga. Right. Baba Masinga, if you look at yonke into eshiwo nje nobaba uNxumalo uqeda kisho manje nobaba uGiven ukushilo, then siphela nini isithembu? Sinyamalala nini? Sivala ubani? Savala ubani? The fact that sikhuluma ngaso namhlanje as something embi, and the fact that kunama nations angasithathi, what changed? Yini eyenzeka kwi-society ukuthi size sivaleke, size sibuye a bit later? Isithembu mfowethu sivalwa umpostoli Paul. Usivala lapha ku 1 Corinthians 7 verse 1. Uthi bhekani mina. Uma ethi bhekani mina uthi njengoba ngiyibhachela, ngamanye amazwi ngoba ngingenankosikazi ngikhathalele okaKristu. Now uma ethi bhekani mina and echaza ukuthi akanankosikazi, ngamanye amazwi uyibhachela. Ukhansela uGenesis 1:28. Right. La khona uNkulunkulu. Okokuqala ngifisa ukusho ukuthi ngiyacabanga ukuthi even umbhali weBhayibheli is either one misquote umpostoli Pauli or umpostoli Pauli naye wahamba wadlulela kwizinto ekade mhlawumbe akha ngazo ibandla, noma ngabe ngathini nje kwi-commission yakhe. In fact uma ubheka ku 1 Corinthians 7 verse 1 lapha ezansi mawufunda wehla uthi akusiyo i-command le engishoyo, it is my suggestion. And number 2 ukhuluma, remember ukuthi umpostoli Paul isikhathi esiningi wayebhala incwadi eyibhalela abaseKorinth, ayibhalela abaseFilipi, ayibhalela abaseRoma. The reason why I addressa indaba le ndaba lena kubaseKorinth is because there was a problem. Yini na le nkinga le? Laphana amadoda ayithatha abafazi ngababili ngaba 10, but not only that, the biggest problem ukuthi wayethi umfowethu masemthathile unkosikazi mase kumele kushaya u20 years athi uyambheka lo mama wakhe ambona ukuthi hey useshwabene, akasemuhle, akasekho attractive. Athi mayibheka le pentshisi lika 25 years athi yo mangafika laphana ngafika kulunga, bese divorce lokuqala. Manje umpostoli Paul uyayibheka lethu uthi no, there is something wrong la. Therefore uthi ke thatha umfazi ngamunye, but more so kuTimothy uthi kakhulu kakhulu amadoda angabaholi ebandleni. If you take that scripture and read it in reverse, lithi lona wonke amadoda avumelekile ukuthi athathe isithembu ngaphandle kwamapostoli nabaholi bebandla. Now usimisa njalo ke isithembu umpostoli Paul, hayi ngoba si wrong. In fact uma uyifunda le scripture ngokwendlela akade eyifuna ukuyisho ngakhona, it is very very much important to understand it in that context yokuthi yena umpostoli Paul, because he was talking about ukuthi ukhathalelo lukaKristu. The reason why amisa abaholi bebandla is because as umholi webandla. Already unezimvu. Ibandla is izimvu zakho, including your own family and children. Therefore, it is very much important ukuthi wena njengomholi webandla ungayiphezi, ungathathi umfazi wesibili noma wesithathu, because already unezimvu onazo ebandleni. All right, very interesting. Before so dice, uthini, what's your take on this matter, Mfundisi Given? No, ngicela ukuqala kwabaseKorinte la. Si i-context la, it's not that people were taking wives. So first of all, you have to understand, njengoba ngishilo, iKorinte was comprised of predominantly slaves, and Paul uyacacisa lapho, chapter 1, mawucheck 29, uthi not many of you were noble or birth. In other words, most of them were slaves. So understanding yabo yomshado was misconstrued already. That's why emzini kaChloe babhale letter ukubeka address the question of marriage, because they never understood indaba yokushada since bengama-slaves, because babesetshenziswa noma kanjani. Paul really there was not addressing men, was addressing people who were really struggling. The second point is in verse number 29. UPaul uyayichaza ireason yokuthi why e-discourage, ikakhulukazi hhayi ukuthi waye-desecrate u-chapter 1 kaGenesis verse 28. Uyachaza laphana kune eschatological implication kulento ayishoyo. Uthi because the time is short, yabo, uthi ngenxa yokuthi isikhathi sifishane, laba abashadile baphile ngathi abashadanga, nalaba abasebenzisa imali kube ngathi abasebenzisa imali. And the point number 3, kwakunama persecutions and uPaul could not get married. Uyasho futhi ku-chapter 10 verse 1 ukuthi unayo i-right yokuthi athathe umfazi njengabanye abapostoli, but lelo lungelo akalisebenzisanga, understand? Because can we reason, umpostoli Paula uyajahwa ngapha nangapha, uyabulawa. Umshado ufuna ukuthi ube sendaweni ene-peace, la khona kune-future khona. Paul had no future, he was constantly being killed. Uyakhumbula as a professor nawe Agapas ukuthi uma efika eJerusalem uzopersecute, uzuyasho ukuthi mina ngilindele only ukupersecute, ngilindele nokufa. Paul was not a typical husband obukela i-future. The guy was going to be a martyrdom. Yabo, wangena investment of the future. Yet umshado uyinto vele yomhlaba ekufanele ukuthi useklile wena nomkakho nezingane zakho. That's why uPaul ayedeala nama issues laphana eCorinth. Okay, this is Power Hour. Siyahamba siyodayisa manje. Stay tuned, but we'll be back. This is Power Hour. We leave no stone unturned. Yeah, see you just now. Welcome back, welcome back. Asiqhubeke ne-discussion yethu. Baba Masinga, one of the things that I forgot to mention earlier on ngesikhathi siqala yilena yokuthi ubaba Masinga actually has more than one wife and umntwana kaNkulunkulu. So mhlawumbe ngikubuze le question ukuthi one, unkosikazi, the second wife, umthathe ususinsiwe umntwana kaNkulunkulu noma wasindiswa ekhona? Okokuqala nje, ake ngibeke kanje, ngasindiswa ngo-1992. That was 28 years ago. Ngumntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Empelweni, I'm a Pan-Africanist philosopher. That means ukuthi I research ama-cultures, especially om-Africa, as pertaining to Christianity. One of my biggest discovery ukuthi ama-cultures or ama-traditions wom-Africa are central to Christianity. That includes ubuntu, courtship, umshado, isithembu. You will remember ukuthi iBhayibheli njengoba libhaliwe, libhalwe ama-Europeans, because their way of storytelling is through the text. The way of storytelling or passing of i-culture for um-Africa is precisely through isiko. And isiko being ubuntu, being umshado, being ilobolo, being isithembu, It is our way as umAfrika of saying how do we partake and participate kwindlela yobuKristu. And therefore I searched the matter. One, mangiyisearcha indaba yesithembu, number one was whether indaba yesithembu, is it a sin? Ngamanye amazwi, kuyisono yini? And my discovery was not. Number two, is it within the acceptable will of God? And the answer again was that yes, it is within the acceptable will of God. Number three, is it within the permissible will of God? And again, the finding was that yes, it is within the acceptable. Ngamanye amazwi, yinto le uthi mawuyenza, uyenze with an understanding ukuthi this is how uNkulunkulu had purpose initially. If you go back to Genesis 1:28, uNkulunkulu mighty be fruitful, multiply and subdue. Ngamanye amazwi, yinto le uNkulunkulu azokumeasura ngayo as umuntu. Mawufika kwi-judgment seat, uNkulunkulu will not measure you with anything else, but were you fruitful? Did you subdue? And did you multiply? Now, if uNkulunkulu akulethe emhlabeni and you did not multiply, he will judge you harshly. If uNkulunkulu akulethe emhlabeni and uNkulunkulu had seen ukuthi wena ezumasinga you are supposed to have 20 children and you only had one or two, uNkulunkulu will judge you harshly. And if uNkulunkulu akulethe emhlabeni wakubekela ukuthi kumele ube namakhosikazi amathathu and you only had one, you have failed. Ngamanye amazwi, there would be a pass mark and a fail mark, just like in a school system, whereby if you get 30%, you have failed. And therefore, I am in this journey. Umbuzo wakho uthi njoba nakho ngiyindoda yesithembu, ngikuthathaphi lokho? Okwami was to say ukuthi if uNkulunkulu has given me the capacity. By the way, indaba yesithembu is not as much spiritual as we think of it. It's a question of capacity. Ngamanye amazwi, if uNkulunkulu has blessed you with 10 hectares, wena ezindoda ukwazi ukulima 5 hectares, ufike umamkhulu uManxumalo afike akusize nikwazi ukulima 7 hectares, you still have that 10 hectares, right? So kusale ubani? U3 hectares ongakwazi ukulima. Umamkhulu athi, "Yazini, ngiyazama baba, kodwa manje hey, kuyangihlula, amandla ami aphelela ku3 hectares, therefore we can only cultivate 7 hectares, both of us combined." You then decide as a man and say, "I need to cultivate these 10 hectares uNkulunkulu angiblesse ngawo, therefore ngizothatha umamncane asisize silime lo 10 hectares." Afike umamncane naye athi, "Hey, hayi, ngiyazama baba Masinga, kodwa amandla ami aphelela ku-9 hectares." Kusele bani? 1 hectare. Landa omunye umamncane. So landa umamncane wesithathu azokusiza nawo ukuthi nikwazi ukulima lo 10 hectares. If ubheka isithembu e-Europe, ubheka isithembu or big families e-America, the reason why isithembu was allowed ku those countries is because kwakunesidingo sokulwa izimpi, World War 1, World War 2. In fact, as a man you will be punished ukuthi why ungenamadoda or ungayizali insizwa ezi enough, because ziyadingeka ukuthi ziyolwa impi. Number 2, kudingeka ukuthi kulinywe, kwenziwe ukudla ukuze kufeedwe the nation. Therefore you need many, many men or many children. Therefore isithembu was allowed pre Roman Empire. The reason why e-America nase-Europe basimisa isithembu, it is precisely because the land was no longer enough to support big families. They took that culture, translated it to the Gospels. When it got to the Gospels, then they came to Africa and then they said, because in Europe or in America, we do not allow big families, you as Africans must also stop big families, which is a big mistake. In Africa, we have an opposite problem. We have a big land which we have not cultivated. If you start and develop your own car in Africa, who will buy that car? If you start and develop your own car in China, even if America decide not to buy the car, Chinese have enough population to support that economy. That's the reason why isithembu or big families is established. All right. Isithembu ngesikhathi usithatha, usithathe ngoba ufuna a different option mhlambe of a lady, ukuthi ngifuna a tall woman ompofu, manje sengicabanga ukuthi ngithole a darkish one who's a bit shorter. Is it like, I'm asking this because it's something that is always assumed, shall I say, maybe by some men, ukuthi uma unesithembu or mangabe ngixabene nonkosikazi A, ngivele siyazini uzobona ekuseni ngenkosikazi B. Is that the reason why you took isithembu, noma is there another reason that? It's a very good question, Mfundisi Dlamini. In fact, the reason why that mentality comes into the fore, it also comes from the Corinthians, where Apostle Paul says, because of inyama yenu, take at least one wife. Because of inyama yenu, take one wife. It is wrong. Unkosikazi wokuqala awumthathi because of inyama. Umthatha because of Genesis 1:28, be fruitful and multiply. Therefore, if uthatha umam unkosikazi wokuqala because of inyama, you are sinning. Whether unonkosikazi oyi-1, whether unonkosikazi unomakhosikazi ayi-10, umthathe because ubumhalela. Therefore, it is wrong. In fact, you might as well uyolala nomahosha because wena uthanda i-sex. Therefore, awumdingi unkosikazi because wena ufuna i-sex. So, So therefore, you do not take the wife because of inyama. Abantu baye bathi ke, hayi, uthatha umam unkosikazi wesibili or umamncane because wena uthanda inyama, uthanda i-sex. It is wrong. In fact, in my case, one of the biggest questions that I had to deal with was that I have enough sex with my wife, umamkhulu. In fact, sometimes I sometimes feel like, hey, yazini, she outpaces me because I have enough. But I discovered ukuthi no, but I still, there's this edge. And then I had to ask myself, why? And my answer was very simple, because I have the vision. My vision is 10 generations. Long after I'm gone, my impact must be felt. Therefore, to carry this vision, I discovered ukuthi it will be too much to ask from umamkhulu or from my first wife and my children to carry this vision. And therefore, I then discovered ukuthi for this vision to be realized, I do need, remember the question of 10 hectares. I therefore do need Capacity. to expand the family. The right question is to expand or extend the family. That is the reason why, for me, I took this route. This is Power Hour. Mfundisi Kevin, what's your take kuloko oqeda kusherisha manje? Alright, mina ngizoqala i-argument kababa. Uke wabeka la indaba yokuthi iBhayibheli, i-culture yama-Africans, we don't normally write, therefore we pass. Okay, let me say it like this. Kahle kahle, culture of writing is from here in Africa. If wazi, i-papyrus was discovered here in Africa in the Nile. The culture yokubhala, in fact, the Bible was not written by the Europeans. It will be a mistake for me to claim ukuthi the Bible was written by the Europeans. The Bible was written by the Near East people and Northern African people. So, i-redemptive narrative ilapho. So it has nothing to do with the Europeans. In fact, ukubhala, ama-Europeans bakuthole around the 9th century. So we give them too much credit masithi bona abalokhuzana. Because mawubheka ama Epic of Gilgamesh, Almena letters, ubheke ama Atrahasis, all these extrications, ama writings lawa, or the Tale of Two Brothers, which uyawathola kuma Kemetic writings in Egypt. All these things uyayithola ukuthi izinto zase-Africa. All those things, uma ngikhuluma ngama Tale of Two Brothers and lapha uma ukhuluma ngalawo amanye ama extrications engiwabalile, wathola lapha eMesopotamia and all of that. So iBhayibheli was not written. In Lokuzana, in Europe. It was written around Mesopotamia, Near East, and North Africa. The second point engifuna ukuthi ngiyenze ukuthi abantu ba-understand ukuthi into eyenza ukuthi especially the Southern African people bangabhali is that ngenkathi besuke e-north bahamba khona izinto abalokhu beyikhohlwa, so bekufanele ukuthi bayigcine verbally. Okay, siqale la indaba yesithembu. Number 2, ngike nga-explaina la ngathi, you see, i-monogamous relationship already in the first century bekuyinto ekade iphushwa. Then uPaul lapha kwabaseKorinte bokuqala chapter 7 verse 1 mayethi ngenxa yobufebe umuntu nomuntu athatha, Paul was not really propagating ukuthi abantu abashade because ngenxa yobufebe. I-background, context or lento ekuthiwa historical setting kwi-Bible interpretation or hermeneutics isinikeza i-view ukuthi no, phela the Corinthians njengoba babona benama-problems, especially sexually, babengabantu abangama-slaves. If you understand i-history of slavery ukuthi mangine-master, i-sexuality yami akubi into eba honorable because umaster can use me at any time. So my sexual thinking or psychology is not the same as umuntu oyi-freeborn njenge-Roman citizen. So Paul ke was addressing this issue. Kwakunama issues awu-three omshado. Kube bengisinesikhathi bengizowa explaina, but I don't need to do that because isikhathi sethu sincane. But Paul, what was addressing right there ukuthi ba understand i-context yomshado nokuthi umshado uyini, and uyabona futhi ulokhu i-repeatile. In fact, mayezoku-deala ku-chapter 11 ne-issue yokumboza ikhanda, hayi ukuthwala, hayi ukunqwaza, but ukumboza ikhanda again, uyabona ukuthi ukusebenzisa ne-culture yabo. For example, uthi uma owesifazane engafuni ukungimboza, kungcono ukuthi agunde, yabo. And i-cultural context ne-historical context yakhona, uyathola ukuthi kwakunethempeli kwi-Acrocorinth kwakuthiwa it's a temple of the goddess of love, ubizwa kuthiwa u-Aphrodite, where kwakunama-priestess ayengama-prostitute ayebonakala ngokugunda ikhanda, understand? So Paul la maye-deala specifically nendaba yomshado, uyabona ukuthi properly ulokhu e-emphasize lento yokuba monogamous in a relationship. Why? Because umshado, sesiyadefine umshado because kubalulekile ukuthi udefine the reason for marriage. Ngiyaye ngizwe, and most of the times abantu mabe-define umshado, is about two people. Ngokwe-scripture, umshado is not about two people, umshado is about God, and umshado kufanele uportray isithombe sika-Christ and the church. Ingakho uPaul mayebhalela ibandla labezizwe e-Efesu, kulokhuzana ku-Ephesians 5 from verse 27 to 21, uthi, "Men, love your wives as Christ loved the church." UYeshua Christ is married to the church, who committed to the church. So our relationship as married people should portray the picture between Christ and the church. And uyakubona all throughout the New Testament, even uPeter, when he writes laphana ku First Peter, I think 5, again, i-command kubazalwane again, uyabona ukuthi i-thought yakhe, because i-assumption yakhe ukuthi abazalwane they understand ukuthi i-plan of God nge-marriage ilokhuzana i-monogamous relationship that should paint that picture between the relationship between Christ and the church. I-point lokugcina ekufanele silungise kwi-judgment seat, le ndaba yokuba fruitful and multiply. God does not judge us ukuthi okay, wena uzalanga abantwana abawungakhi kanjani. I-judgment seat ime ngokukholwa kuKristu. And uJesu uyayichaza lapha kuJohn chapter 16 uthi, "This is the judgment of the world, that they did not believe in me." Iyona i-judgment of the world ukuthi all those things, leya nto leya ukuthi be fruitful, multiply, fill the earth, seyaba fulfilled. Molifundisisa kahle iBhayibheli, it became fulfilled and sayibona all throughout the scripture i-fulfillment yayo, i-fruitfulness kwi-new covenant, i-fruitfulness in good works towards God through Christ. It's not fruitfulness ngelokhuzana nge-seed, which is a physical seed, but it's a glorification of God through Christ by our good works towards God. Okay. This is Power Hour. Baba Umuzo Igweli. Indaba yesithembu into enama-side o2. Inobuhle bayo, lokho abakubiza ngama-advantage, iphinde ibe nobubi bayo, lokho kubizwa ngama-disadvantage. Uma kungenzeka ngenxa yesikhathi sikamfundisi uNtshebe, mhlambe ngingakhavi olunye uhlangothi, kobe kungesho ukuthi ngisho uhlangothi olulodwa ngachema nolunye, olunye ngaluyeka. Kodwa ububi besithembu ngiqala ngabo la. Isithembu sinobubi baso. Njengoba ngithi kunobubi baso nje, ngizophinde futhi ngiqhamuke futhi ngithi sinobuhle baso. So uma ngikhuluma ngobuhle, ububi baso, iphuzu elihamba phambili endabeni yesithembu esiwububi besithembu, isithembu sizala ukuthakatha. Isithembu ngendlela okuthakathwana ngayo kusona, ngisho washada engawazi umuthi uyawufunda. Mina ngazi abantu benkolo kwelinye ilokishi lapha kulamalokishi amasempangeni, i-outside yakhona kwakhe okhalweni kuma-outskirts, abantu benkolo ethile basonto esontweni elithile, kunesithembu kuleyo nkolo, bathakathana bodwa bengabenkolo eyodwa, bayaqedana ngoba isithembu siyakuzala ukuthakatha. Okwesibili, isithembu sizala ama-social cripples. Abantu besithembu ababi good ekubeni i-social life, ekuhlalisaneni kahle nabantu, abantu abavela esithenjini. Sekuze kwaba isisho esivamile kubantu abansundu ukuthi akakhulumi ungathi uzalwa esithenjini, uzalwa esithenjini, noma uyisonakali ungathi uyingane yasesithenjini, ngoba vele indaba yolimi lombango nokubhinqa nobupika nokuhlabekisa abanye abantu nokunyathela abanye abantu phansi iyakheka enganeni from ground up uma ikhula kwi-level noma kwimpilo, kwi-lifestyle yasesithenjini. Okwesithathu, ububi besithembu, uma imali ingenele, amathuba emfundo ayafiliza, bese kwanda uma ngathiwa abantu abaningi basesithenjini kanti akufundwanga, bese kwanda abantu kube ngathi sizalele ukuyosebenzela ezinye izizwe. Uthola ukuthi abantu nje abala eChatsworth nabala eWentworth nabalapha nePhoenix bangabokufika, kodwa baqasha ingane zethu ngoba zona azifundile, zisebenzela abantu abafikile ezweni lethu. Thina singabo umnsinsi wokuyimilela ngenxa ukuthi azibanga privilege ingane zethu ukufunda, ziyophathwa abanye abantu bezinye inhlanga. Obunye njalo ububi lokho besithembu. Okwesine, uma indoda ingase ibe partial, ingabe benelisa kahle, isithembu sizala ukuphinga. Khona abantu esithenjini besifazane abaphumela ngaphandle ngoba beoverlookekile yizindoda benayo, and lento yokuphinga akuyona into yokuthathwa kancane ngoba inomkhutshana wokwakha ukhondolo. Do you know ukuthi uma umfazi eke waphinga kanti uzela amadodana, ama chances are lento iphenduka amadimoni ayenze ibe ukhondolo, agcine izingane zakhe iphingelwa abafazi ngisho babezobaqotho, ngoba amadimoni ayathanda ukusebenza ngento eyi-pattern of the family, kubizwa ngokuthi spiritual, kubizwa ngokuthi is a satanic pattern. Amadimoni ayathanda ukuthatha into ewumkhuba omuhle ovuna wona owenzeka emndenini, ayowuphinda kwizizukulwane ezilandelayo. Uthole sekune-satanic pattern yokuphingelwa kwabafana noma yokuphinga kwamadodakazi aphuma la ekhaya, kanti khona owaphinga ngoba engenelisekanga kahle, e-overlookekile, ngoba siyakuzala isithembu ukuphinga. Okwesihlanu, indoda engaqinile iyafa esithenjini. Khona abantu abaphambanisa imithi bethi bazama ukuza kahle izinto kanti iyagoduka. Ngiyamazi omunye ubhishophi ngakithi owahamba inkosikazi ingaqonde kumbulala, ifake umuthi wokunye, kanti yena ngokobizo lwakhe nangendlela azalwe ngayo umuthi awungeni kuyena, awuzwakalungulani nomuntu, wamfaka umuthi umama wesibili wafa. Abanye baphambaniseke. Okwesithupha, indoda yesithenjini idla yonke inhlobo yamanyala. Sengisho amanyala engeza ukusho la e-studio amanyala, ngoba abantu besifazane benza imigilungwane eminingi. Angisabaphathi-ke abaseZimbabwe le engaliyana eJoshua Mqabuko Nkomo lo okuthiwa kwabuyelawayo, abakhuluma isiZulu okuthiwa amaNdebele, benza awes amanyala kunalo eSouth Africa efuna indoda ukuba imthande. So indoda yasethenjini, ngiyajabula ngoba la e-studio sinemuntu owumzalwane osindisiwe. Mina ngikhuluma ngesithembu in general, and angikucacise lokuthi angikubalile lokhu kwabasindisiwe ngoba akaze ngimbone, ngiqala ngoMasinga njengoba sinaye la e-studio onesithembu esindisiwe. Kodwa uma sibala abangasindisiwe, onke lama point engikhuluma ngawo ayangena. Isithembu siyayidala lenkinga, futhi kunekwenzeka izingane zendoda yinye zingezwani, kuthakathwane, uthi wawubazalile abafana, kuthakathwane, bafe bonke abantu bebulalana bodwa. And kuphilwa impilo yengxabano nokungezwani nokungakhulumisani nembango, yinto ekhona ngoba isithembu angiphathi ke uma point number 8, angiphathi uma umama ebeyintandokazi kanti uzothakathwa afe. Amadoda ngobuphukuphuku babudlamini anomkhuba wokuthi athathe ingane zakhe ayizalayo ayinikeze omunye umama ongayizali, athi akamkhulisele zona. And lo mama onikwayo yilona owayazi kahle ukuthi unina lona izingane wenza ukuba indoda ibukelwe phansi ngoba ithanda yena. Yonke unya nokuphatheka kabi ne-hurt ne-bitterness yokuthi wayehluliwe loya mfazi oseshonile, uzoyikhiphela ey'nganeni okuthiwa kayigade. Kuyindoda ebeke iy'ngane esandleni salona, zosafarisha iy'ngane kwi-step mother, into ongazi uyibone eyinyuka aze asho athi, "Ningacabangi ukuthi ngadlala unyoko wenu, ngizophinde ngadlala unyoko, ngizophinde ngidlale nina." And amadoda anomkhutshana ongawazi umkhuba owenziwa ngama-step mother ey'nganeni. Anaka lokhu kujabula, kujabula ekamelweni kuphela, awasazi isihluku sama-step mother ey'nganeni. And isithembu siyayizala leyo nto ukuthi kube khona uma funeka iy'ngane zasekuthenjini umama wazi angafi, ngoba uma eye wafa ivele indoda ithatha iy'ngane zomunye umuntu ishiye nomunye ozoveza unya esekhipha isibhongo ukuthi wayehlulwa yilo oshonile ngezothando. So isithembu sinezinto eziningi. Kubazalwane abasindisiwe-ke ngithi mina, njengoba yena asithatha kwamlungela uMasinga, ngithi nesindisiwe, ngithi mina kukhona into okungafuneka ibe yi-process uma kuthiwa ba-consider ukusithatha isithembu, ngoba thina esindisiwe uma singasiqala manje sihambe a long way. Abanye bethi isithembu besishaya ipulpit. Uma singasiqala manje isithembu, singangena entweni esingazange siprepare yona, sidlulwe abantu benkolo ela nathi KwaZulu Natal ebivele yona abantu bayo namakholwa ayo beprepare kuma mindset, bepreparelwa isithembu. So ke kuningi okungenzeka uma kungathiwa siyasithatha manje kanti asiprepare-iwe. Lento enjengale ngayisho ngepoint lamabhulukwe, ngithi mina uma kwaqala ibandla uwashaya amabhulukwe, ungathi sewuhalfway ubusuwavulela, ngoba lento wawuyishayela wona amabhulukwe, once wawavulela akuzungena amabhulukwe odwa, kongena naleyo nto owawuthi washayela yona. Nesithembu ke kunjalo, kudinga preparation. Having said all that, asingakuphiki kodwa ukuthi uma uNkulunkulu ehlangana noMoses ehlahleni sivutha kwaMidiyani, uthi, "NginguNkulunkulu kaAbraham," oyindoda eyaba nesithembu. Ngoba uAbraham kuGenesis 25 wathatha uKetura emva kokushona kaSara, waphinde wathatha nezancinza. And abafundisi bane argument ke, bafuna ukuthi izancinza ingabalwa njengesithembu. Uma unomfazi nesancinza bafuna kungabalwa, kodwa mina ngikuthola eBhayibhelini la ku 2 Samuel uma chapter 12 verse 8, uma uNkulunkulu ethi kuDavide, "Ngakunikeza abafazi bakayihlo," engasho abafazi abangama married wives kaSaul, usho ama concubines. Futhi ngikuthola nalapho uAbsalom futhi again elala nabafazi abawu-10 bakaDavide, engalalanga nama wives ngokokubizwa kweBhayibheli, ulale nama concubines awu-10. So ke uNkulunkulu ubiza ama wives ngama concubines. In other words, la kuma historical books sithola ama concubines, uNkulunkulu igama lawo lisetshenziswa interchangeably. Kubithiwa izancinza, kuthiwa ama-wives, kuthiwa izancinza, kuthiwa ama-wives, ngokuba vele kahle kahle izancinza yibo abafazi, kodwa abafazi abanjengothisha oholelwa wabazali noma abanjengothisha ophiphithayo, bese kuthi laba abafazi abashade ngokusemthethweni banjengothisha abaqualified. Uma wazi ukuthi ulimi lwakwa-teaching, uthisha owuthisha ngempela ngokwestafu, uthisha ophasile onama-qualifications, bese kuthi laba bese bakhona abaholelwa abazali nabaphiphithayo, kodwa bobabili emehlweni ey'ngane nasesikoleni bangothisha. Yeah. All right, this is Power Hour. Hey, siyaphenduka la endlini, siyaphenduka. Baba Masinga, ubaba uZwide raises a very important point ukuthi in as much as isithembu can be a good thing and which is something esingayivimbi, shall I say, but he also raises ama point are very important ukuthi ububi baso singabukhohlwa. I think he has analyzed ububi bawo in general, ubuke nje impilo, wabuka nempilo futhi eBhayibhelini ukuthi there were challenges. What's your take? Do you see those disadvantages noma you only see advantages kule mpilo? IBhayibheli lithi, "Count it all joy when you go through diverse temptations." Kungaba ukungahlakaniphi ucabanga ukuthi empilweni nje generally angeke ube nazo iy'nselelo, ngamanye amazwi ngeke ube nama-challenges. UZwide into. Akukhulumayo umpostoli wami laphaya ama-challenges abakhona empilweni, abakhona kuma-relationships, abakhona kuma-families. In fact, right now I can challenge you and say to you, you see, njengamanje i-society yase-South Africa, we have ama-femicide, ngamanye amazwi la kubulawa khona amakhosikazi, women abuse, children abuse. Uma uzozooma close kulama problems esinawo as i-South Africa or um-Africa, you will find ukuthi most of these relationships are monogamous. Indoda ithatha imbazo yahlahlela umfazi, yathatha isibhamu yadubula ingane, yenza yonke le migilingwane esizwayo, esibona emsakazweni, esibona naku-TV. Lezi zinto ezenzakalayo are not polygamous. Ngamamazi azenziwa amadoda anezithembu, zenziwa amadoda amfazi munye. Okwesibili, amakholwa anza imistake ukuthi uNkulunkulu wadala uAdam noEva, not Eves. Ngamanye amazwi uNkulunkulu wadala indoda yinye nomfazi munye. And then they say the interpretation ukuthi uNkulunkulu wayekade efuna kwasekuqaleni ukuthi indoda ibe mfazi munye. It's a misread of what the Bible intended to do. In fact, I normally say when you read the Bible, you must read it first with the first dimension, ngamanye amazwi, i-first isho ukuthini i-direct interpretation. UJesu ukhuluma ngama-parables, second dimension. Spiritual interpretation, that is third dimension. Uma ubheka indaba kaNkulunkulu, uNkulunkulu usebenza ngeseed, ngembewu. Uma edala uAdam noEva, udala imbewu. Therefore, it did not mean ukuthi now that udale uAdam noEva, therefore it ends there. He leaves it to Adam and Eve and his generation to then multiply as a seed. You go further and mawubheka uNoah, uthi thatha oyedwa wesifazane noyedwa wesilisa ubafake emkhunjini. You will use them as a seed. Okwesibili, ngifisa ukusho ukuthi umshado is a mirror. Imirror yini na? Uma ubheka esibukweni ubheka an image. What is that image? Uyibheka wena. What is an image yomshado? Is a image le ekaJesu Kristu. Uthi madoda, thandani omkenu njengoba mina uKristu ngithanda ini? Ibandla. Now uJesu ukhuluma leyo nto leyo ngoba esho naye ewumkhwenyana, ngamanye amazwi eyindoda yonkosikazi wakhe. Yini unkosikazi wakhe na? Ibandla. That is why uJesu ulobole ibandla lakhe ngani na? Ngegazi lakhe. Uyangithola ukuthi ngisho kanjani? And therefore uma sibheka ke uJesu ukuthi yena ulithande kanjani ibandla na, uJesu mayiqala ibandla lakhe, ikingdom yakhe, ufike kuPeter, wafika wathi, "Peter, ngifisa ukuthi ube umdobi wabantu." Ngamanye amazwi, ngifisa ukuthi ungilandele, you are my first disciple. It will be wrong for Peter to then think ukuthi now that he is the first disciple, kuyaphela ngaye. UJesu, he has a right to say, because I know ukuthi umsebenzi uNkulunkulu angibizele wona, ngifisa ukuthi ngiwandise. Ngamanye amazwi, the kingdom yami must expand. He then goes on and says, ngizofaka uSimon umfundi wami, for instance, wesibili, because he wants to build his kingdom. Kunjalo nasendodeni, uma iqala umndeni wayo, he goes out and invite the wife, the first wife, to help him start the kingdom. Uma ibona ukuthi 10 years, 20 years, ibona ukuthi yazini, nginaso isidingo sokuthi ngi-extend or ngi-expand the kingdom, he goes to the second wife, to the third wife. I want to believe ukuthi the third wife should be maximum. We'll talk about that the other time. Hey, this is Power Hour. Isikhathi siyahlupha ngoba sivele sigijima. There's the last question that I want to throw, but before ngiyilokhuze, I want to give ugazi lami Koposi. What's your take, Koposi, on the matters that have been discussed? I'm happy. Yazi ukuthi ubaba Nxumalo uveze the opposite side yesithembu. Mina, where I stand on the scriptures. And what he has just said right now has proven, and akhona futhi ama-points amaningi awashoyo on the negativity yesithembu akuwo la madoda lawa ekade siwabala, yabo, lokhuzana Abraham, I mean Abraham, i-child that the mother had to suffer. Check ulokhuzana uDavid, solo ulokhuzana Absalom, urape usisi wakhe khona la ekhaya. Uyena futhi uhlakaza umbuso kayise, uyise usekubhaceni, is running away. You find uSolomon laphana ku lokhuzana First Kings chapter 11, inhliziyo yakhe is changed by all these women and concubines. Yeah. Uyabona ukuthi there's a negative side and emphasis, the point of emphasis ibuyela laphayana emazwini kaJesu himself ukuthi it was not so from the beginning. So uJesu wayesetha ipace lapho yomshado ukuthi nayi ipattern uNkulunkulu ayibeka. Not only was in the beginning the pattern yomshado, but I need to re-emphasize this point because a repetition makes revelation. So we need to make a point to emphasize ukuthi ema ubheka i-genealogy awu-two, ama-genealogy akuGenesis khona, Genesis 5, i-genealogy leyo kabani? KaShem, after ulokhuzana, after uCain had murdered his brother ulokhuzana uAbel. Then bese kuba khona i-genealogy ku-chapter 4, and uyabona ukuthi from the first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh generation kade kuyi-monogamous relationship until kufika uLamek, and uLamek is murderous like his ancestor uCain. Nakhona uzathi uthatha abafazi ababili, uAda noZila, lo esibekile ila khona ekushintsha khona ipattern of marriage, of which i-answer yethu was this, uthi uJesu ngenxa yobukhuni bezinhliziyo. And mawubheka i-genealogy kaShem, uShem, by the way, okubonakala oyiseed line of the Messiah, bonke babethatha, bathatha umfazi oyedwa, all of them, until kuze kufike iflood. You get it? So uyabona, mas apply nje i-law of first mention, you realize ukuthi umshado kwi-relationship yawo nangendlela uJesu asethe ngayo ipace, it was not so from the beginning. Bekuyi-monogamous relationship. Lokho okunye okulandelayo nale minye ama-regulations alandela because of izinhliziyo ezibukhulu zabantu. So of which kunama-promises then kwi-Old Testament ukuthi uNkulunkulu will raise up a people azosusa kuba inhliziyo yani yetshe, afake inhliziyo yani yenyama, afake umoya wakhe, bese abenza bagcine imiyalo yakhe. That is why then when we come to the new dispensation of grace of the new covenant, okuyi-dispensation efanele i-demonstrate the relationship between Christ and the church, ngithandile into esho bamasinga about the church. In fact, uPaul, Ephesians 5 verse 17, "Men, love your wives as Christ loves the church." I-church is a single entity, although it is collective, but it's single in a sense that uJesu is committed not to many wives, is committed to one wife. Now Paul laphana ku 2 Corinthians 11 uthi, "I have betrothed you to one husband." So ibandla lihlangane noKristu. So nemishado yethu i-outlinewa lapho ukuthi fanele demonstrate that point, that relationship between Christ and the church. And zonke lama headache akade balwa ubaba uNxumalo akhombisa ngokusobala ukuthi surely lonke these headaches and all these things ziveza lokho ukuthi kahle kahle in the original plan of God nali point. And ngempela uyabona ukuthi kuba nekhanda, we don't deny ukuthi kuma monogamous relationships there are problems. Yeah. Very interesting. Sesiya ngasekugcineni manje. This question is a direct question. Is it a sin, Gobhozi, ukuba namakhosikazi more than one? I will just put my head on the block with boldness and say ma into inga-approve uNkulunkulu, then is a sin. Because ake ngibekise nje i-sex. Let's talk about sex. I-sex kahle kahle kufanele i-consummate umshado between one man and one woman. So it's a sin. That's where I stand. That's where I stand. Mkhatshwa, is it a sin or not a sin? Ngaphambi kokuba lesikhathi sakho singiphelele, bengigcine ngisho ububi besithembu. So ngifuna ukungena kakhulu kule part lena, ngibona ukuthi kuyangenani lapho uveza iside elingaba i-advantage nobuhle baso. Yeah, ubuhle besithembu. Esingaku-overlooka thina, nami nabaningi, esingaku-overlooka, singakunaki, ilokhu ukuthi kubantu abane-mindset yesithembu igama elithi divorce al-exist. Umuntu nje onomqondo wesithembu, i-dictionary yakhe ayinalo igama elithi divorce. Akanalo igama elithi divorce kwi-vocabulary yakhe. That is advantage number one, ngoba it's increasing alarmingly kwabangakholwa, sekungene nasendlini kaJehova indaba yokwanda kwe-divorce. And uma siyiconsider lento, usizothola ukuthi uNkulunkulu uye waba openly vocal ngendaba ye-divorce, ukuthi uyayizonda, kodwa akazange akabe openly vocal ngepolygamy ukuthi uyayizonda, even though abaningi abakhotha ama-scripture bengakufaka lokuthi isithembu siyabalwa kokubonakala kukubi. Nami kade ngibusho ububi baso, kanti lithi iBhayibheli didani kukhonke ukubonakala kukubi. Kodwa ke ukuba openly vocal, kube ne-scripture lapho esho njengoba esho kwi-divorce, uzongasitholi-ke lapho ethi "I hate polygamy", kodwa uzomthola ethi "I hate divorce". Kangangoba bengingathi mina ukuba sine-concern kaNkulunkulu ngemishado efanayo, sine-concern ngendlela efanayo nale uNkulunkulu anayo ngemishado, abantu abaningi abakholwayo bekungafuneka banyanye kakhulu i-divorce kunesithembu. Hayi ukuthi isithembu basithande. Ngiqonda ukuthi mina uma ngathiwa kubekwa kokubili phambi kwakho etafuleni, umzalwane, mhlawumbe ke ake sikhulume ngalabo abadivosayo, njengoba nithi kuvela ukuthi ama-divorce ayanda nje, uma kuya ngokuthi bakhishwe ama-problems, ahlule umfundisi, ahlule ama-marriage counselors asebandleni, kwahluleka ama-social worker, bekufanele-ke i-option ne-way out yokusolva le problem kungacatshangwa i-divorce akhulume kwacaca kwathi bha ngayo uNkulunkulu ukuthi uyayizonda. Bekumele i-way out okungenani kube yipolygamy. Ngizokwenza lokhu nje kube into ecacileyo. Uma umuntu edivorsa, uzele iy'ngane lo muntu, iy'ngane ziyamzonda ubaba kuze kube phakade aze ayongena egodini uma ezidivosile. Kodwa ayikho ingane okuthe uma ubaba enenkinga nomkakhe wathatha umfazi wesibili, ingane zimzondele ukuthi uthatha umama wesibili, ngoba ingane ayingeni kuma-relationships nama-decisions athathwa ubaba wazo as long as zona they continue having a father, ngoba yena noma engaba nomunye umama kodwa usaqhubeka nokuba ubaba kuzona. So ke ngizothi mina bathi ngesiNgisi it's a choice between two evils. Uma bengathiwa ububi isithembu, kuthiwa ububi i-divorce, bekumele umuntu okholwayo osindisiwe azonde kakhulu i-divorce kunoba zonde isithembu. Bekumele kakhulu nabane-passion yokulwa nesithembu bayithathe leyo passion, beqale bayidirecte kwi-divorce kuqala. Na angisho ukuthi ayingadirectwana kwisithembu, kodwa nje ukuzonda i-divorce akube high kunokuzonda isithembu, ngoba abanye babantu iba yisolution yama-problems esihluleke siyabefundisi mhlawumbe ukuwasettlisha nokuwasorta out. Kodwa hhayi ukuthi sengathiwa isolution ukuphuma kubantu abansundu-ke abayisolvi izinto ngedivorce. Abantu besithembu nabo igama elidivorce ali-exist. Ubuhle besithembu lobo, ngoba yana kubo bonke abantu ngokwenkolo nangokwesintu, umuntu wesithembu uma kube neproblem akacabangi idivorce. Two, ubuhle besithembu, uma kuyizwe elinezimpi, kwaye kwabalwa kudala ombumbulu nomsinga. Uma unesithembu uzala inqwaba yezinsizwa. Uze athi uma ekhuluma-ke ngokuzalwa kwey'nsizwa uSolomon encwadini yeZakha, uthi indoda ezele amadodana iba nesibindi noma ikhuluma nezitha zayo esangweni. In other words, ezweni lezimpi unekhava uma unesithembu, ngoba iy'nsizwa ziyazalwa, uphuma nesizwe, futhi awugagamelwa nje, ngoba kuyaziwa ukuthi iy'nsizwa zakhona uzoyibhekelwa ubani. Okwesithathu, uma this is subject to time factor iyangena la. Uma kuyisikhathi saqala lapho wonke umuntu wayethi noma efunde noma afunde kodwa awuthola umsebenzi aqashwe, unlike isikhathi sanamhlanje. Ngesikhathi saqala ubuthi uma uzela inqwaba yey'ngane ney'nsizwa zithola umsebenzi, kwakhiwa umuzi omkhulu oyinxuluma, kuthi uma kuthiwa amadodana ababa uMthimkhulu abuyile eGoli, kucace ukuthi lo muntu uyasutha nengane zisebenza zonke. Ngesikhathi ingane isasebenza zonke eSouth Africa, engekho umuntu okuthiwa umsebenzi akawutholi, yayi-advantage enkulu isithembu. So kuyangena ebuhleni baso isithembu lokho, ngoba bekuba i-advantage and zikhona izinto eziwubuhle baso. Four, morally speaking, umuntu wesifazane oshadiwe uyalesaba ihlazo nokwesaba abantu, uphila enezinto azesabayo, ngisho bekuthiwa ngokwesimilo uweak. Ake ngithathe umuntu wesifazane ongashadile oweak ngokwesimilo noshadiwe esithenjini oweak ngokwesimilo. Lo oweak ngokwesimilo eshadile usaba umnakwabo ukuthi uma eke wabanjwa, ngisho wabe uyakwenza lokhu kwenza abe nonembeza nama-limitations, ngoba usaba ukuthi umnakwabo uzohlala ngaye. Umuntu endabeni zesimilo, ngabe indoda, ngabe umfazi, akalunge engenayo into ayisabayo. So isithembu siyasiza, senza abesifazane babe nento emphakathini abayisabayo, kangangoba ngithi mina uma singakubeka eceleni ukukholwa, kungabibikho ukuba la eSouth Africa sonke bekwanda isithembu, ngabe izinga labantu abanomoya weyinkanuko nokuqoma nokujola ngabe liphansi, ngoba umuntu oshadiwe uyenza into enonembeza kunomuntu ongashadwanga. Ona ongashadwanga uma phambi kwesigxobo satelefoni acabulane nendoda kudlula umzali ongangoyise, angabi nankinga, kodwa oshadiwe angacinga ney'ndawo ey'sithela ukuthi angabonwa. Ngamanye amazwi, i-moral code ne-conscience ibizoba high kubantu ukuba besifazane abaningi bashadiwe. Ake ngibuyele lapha ekutheni mina ubuhle besithembu futhi, ngenxa yokuthi abantu besilisa abayidlulisanga i-knowledge yokukhuliswa kwamadoda emshadweni, ukuthi uma eseshadile engenza kanjani ukuthi bazale abafana bebe baningi. Ngaku-mentiona lokho last time. Amadoda anamhlanje azala amantombazane bemaningi. According to Dr Bruce Britton, lento yokuzalwa kwamantombazane idalwa ukuthi asifundisiwe, alidluliswanga kithi iqiniso okhokho bethu bebelazi abantu abansundu. Lelo point aliveli kubelungu kuphela, nabansundu okhokho bebekwazi lokho, ukuthi ukuze uzale insizwa, uma umkakho kade esendaweni yakhe, akudluli iy'nsuku eziwu-4. After 4 days, zibizwa ngokuthi iy'nsuku zobumanzi, ephuma endaweni yakhe. After 4 days, uma uhlangana naye lapho, amathuba akhona ukuthi kuzaleke insizwa noma umfana. Uma esezongena futhi endaweni yakhe, 4 days before angene, ungamthinti kuze kulo 4 days before angene, ukuze uma uhlangana naye na after, ukuze uma uhlangana naye kuzaleke umfana. Manje indlela ukujaha abafazi kwathina esishadile oku-high ngayo kwenze kwanda amantombazane maningi. I-ratio ithi is 1:10, ngoba uthe phuma umuntu wesifazane endaweni yakhe, benimlinde esangweni. So ke manje into ezokwenzeka lapho, kuzokhonsuzwa amantombazane, and i-problem isikhona-ke already, iya-exista, ngoba manje amantombazane, ngisho bengathiwa abantu abashade, wonke umuntu okhona kususwe ilobolo, kususwe yonke into, akushadwane, still bekuzokhona abakapuzayo bengashadiwe, ngoba asifundisiwe ukuthi singenze njani ukuze abantu babe abashadiwe bonke, okuyona nto efunekayo. Sibi sizwe esizoba no-80% wabantu besifazane abangashadiwe, kube no-20% wabashadileyo. Sibi leso sizwe, ngoba uma amadimoni efuna ukwakha i-prostitution, azoyakha ngalaba abangashadiwe. Uma amadimoni ofuna ukwakha i-crime yabantu besifazane, ngoba sebekhona abantu besifazane abangene ku-crime, abasebenza kanye ney'gebengu, kuzosetshenziswa labangashadiwe. Umuntu wesifazane ongashadiwe umfake ebugebengwini, kuma-gamesters, umfake kumaphara, umfake kwiwunga, umfake ku-prostitution. Ayikho indlela angafakeki kuyona, ngiphathi uma engekho employed. So-ke ubuhle besithembu bukhona, anguyeki lokhu ukuthi njengoba ngike ngabala nje ngathi uNkulunkulu wathi uNkulunkulu kaAbraham noNkulunkulu kaJakobe noNkulunkulu kaIsaka. Kulama patriarchs omathathu, ababili baba besithembu, Abraham owesithembu, uJakobe owesithembu. Kulaba athi uNkulunkulu wabo, munye ongeyena owesithembu, and naye lama Genesis 25, uma ufunda lapha ku verse 6 wakhona, uzothola ukuthi amadodana uNkulunkulu wanikeza uAbraham, wanikeza uIsaka i-inheritance, kodwa amadodana ezancinza, wawapha izipho, wawamukisa ayokwakha ezweni lasempumalanga. Afike akha ezweni empumalanga, ilapho kuvela khona uJobe, ngoba uJobe chapter 1 uthi there was a man from the east. Ngamazwi, uJobe is a descendant of Abraham, nalokhu kukholwa kwakhe ukubamba kukhokho wakhe uAbraham. Uma sekusuka lapho leyo east leyo, yilapho kuthe uma kuzalwa khona uJesu, inkanyezi yawobalanda, ngoba bangama descendants Abraham, iyobatshengisa ukhona ozelwe ovela okhalweni kaAbraham njengabo. Basuka beyizazi zasempumalanga nje, baye kumfowabo. Umbuzo ubusekutheni all along, ingani inkanyezi yayo empumalanga, yangayo kwezinye ingxenye zomhlaba? Inkanyezi yayingabisi noma umuphi umuntu okhona emhlabeni, yayibiza umuntu oyi-blood brother walo ozelwe. Ingakho kwaba inkanyezi empumalanga, kwaba ingilosi kubelusi belusile. Ngenkathi abelusi belusile, kwaqhamuka ingilosi, yabona lokukhanya okukhulu, yabatshela ukhona ozelwe. Kwehla belusi, kweza izazi, kwahlangana esibayeni, kwaqala ukuhlangana abangafundile nabafundile, behlangana kumuntu oyedwa. Ingoba kwakuza ama-blood brothers, asilandwanga thina ngoba sasengaphandle, siwumnqumo wasendle. Ngizothi-ke mina-ke lezo zipho eza-Afrika zalethwa kuJesu, igolide nenhlaka nemure, zayivela kubantu abavela esithenjini, bezalwa ama-concubines, anikezwa izipho, amukiswa ayokwakha e-east. Bukhona nobuhle besithembu. Uma ngoba uma singakunaka indaba ye-moral code e-South Africa, ukungashadwa kwabantu besifazane is a problem kangangoba ngithi mina ngiyabathulela isigqoko laba abantu benkolo, yize ingekho kuyona, abenze kwaba nesithembu, ngoba ngiyamejina ukuthi labafazi abashadwe yila madoda akuleya nkolo, ukuba nabo abashadiwe, ngabe abesifazane abangashadiwe bangaki? Two, ngabe benza nyakanyaka enjani ukuba abashadiwe? Ngoba umuntu ozana ongashadiwe uyahlupha. This is Power Hour. Guys, this is Power Hour. Sengiyahamba manje. Oh, I think asivaleni manje. Isikhathi asisekho. I think itopic yethu kusafanele iqhubeke. Unfortunately isikhathi asisekho. Ayiphelile vele. Ah, ayikapheli. Guys, ayiphelile, ayiphelile, ayiphelile. Asivale ngokuthi nje this is a short question edinga nje we one half a minute answer. Kungabi altar call wezwe. Kungabi altar call. If you were to choose, if there were these two evils and you were to choose, sekuvele kwacaca manje ukuthi God hates divorce. So we call both of them evils? No. I'm a middle man. I'm a middle man. I'm not in any way saying there is an if, but divorce, it's evil because uNkulunkulu wenze kwacaca. Uvocal ngayo, Uvocal right? wathi akayifuni Vocal, yeah. divorce. It's in the Bible, uNkulunkulu akahambisani ne-divorce. If you take that evil and you take this other perceived evil and you were to choose from the known evil and this perceived evil, ukuthi umuntu alahlwe noma kwandiswa amakhosikazi, what would you choose given? Reconcile with your wife. But if you are faced now in a scenario I think there's an answer there in the scripture. In the scripture, uPaul answer the question there. Ukuthi umuntu akufanele divorce except reconciling with your wife. I think first understand lokho, angazi mhlambe siyasuka ama bases evangeli. Ukuthi kahle kahle the gospel is about, at the end of the day, when we come to maturity, it's about self denial. Khona izinto esizithandayo thina. Kahle kahle ivangeli is about ukufuna lento uNkulunkulu ayifunayo. What does God want? It's not about what I want. Njengoba uJesu ayetshela abafundi bakhe kuMatthew chapter 16. Mayethi uma nifuna ukuba abafundi bami, take up, deny yourself, take up your cross and follow me. One of the things ezishayayo persevere understanding the kingdom of God ukuthi nathi siyafuna ukuyifaka lento ekuthiwa self-centeredness. Kahle kahle the gospel is about denying yourself. It's about doing what God wants and what pleases him. So yeah, i-point is kanje. Ngizokuphendula straight. It's either I reconcile with my wife or stay as a single. Because ayikho enye choice. It's scripture. So reconcile Ayikho or enye choice. divorce? Yeah, no. You reconcile or you separate with your wife. That's it. Yeah, that's divorce. Absolutely. That's it. Mfundisi Mzoyikweli, what's your take? If a person is faced with divorce or adding, what's your take? Lento eyenzeka manje, njengoba isibalo sabantu abadivosile sikhuphuke kangaka nje, uma kuthiwa isazoqhubeka lento yokukhuphuka kwesibalo, bengingathi mina akwenziwe konke okungenziwa ukusiza abantu, njengoba befundisi baye benza, ngithi bayahlala nama-members abo, benza ama-counselings, abanye kuze ngene nama-social worker. Akenziwe anything they can ukuba bangadivosi, kodwa abenziwe noma kungeke kwakhulunywa ebandleni publicly, kodwa abenziwe bebe aware. Uma kuya ngokuthi umfundisi uyabona ukuthi uhlulekile, mina nginayo icase lapho engabizwa khona umfundisi ehlulekile, kodwa ke umusa kaNkulunkulu siyawubonga ngoba akuphumanga, akaphumelanga ngesithembu futhi abadivosanga. Ngokusho nje ukuthi kwenzeka kanjani lapho, that same meeting yalunga indaba. Kodwa ngizothi mina uma kwahluleka abasexual worker naye umfundisi kaningi futhi, uyabona, sathi iqala indaba babe busy bengikhothela ukuthi nomfundisi wehluleka, bobabili indoda nomfazi, omunye esho ngebass, omunye esho ngesoprano. Kodwa into makunjalo kubona ukuthi behluleke ngempela, bekungafuneka kokungenani umfundisi esale sethi ke yini ke, ngoba nonke nithanda ukutshekela ngapha ku divorce, ningabheki ke enye option ngoku kaNkulunkulu engcono ke as a solution kune divorce? What about i polygamy? Umfundisi engimhlonipha kwamasho kwasolva inkinga yomunye ubaba osisikhawini ongekho agulwe, wayisolva eseshiya umkakhe ngenxa yomfelokazi. Nina ke niye nginizwe nishumayela noma mandlala ufisa ukuwa kusho lokwathi indoda umeka thatha umfelokazi ngokuphinda uyitole. Angazi kwenza kanjani lapha endabeni yesifelokazi simo, kodwa nje umfelokazi nje engathi phela uma indoda ike yathathwa umfelokazi, khohlwa, thani bye. Nangempela nale yayihamba nomfelokazi, uyazi umfundisi ngiyamhlonipha ngoba into enhle le, umfundisi Ngomezulu wase-Lighthouse waya wayosolva leyo problem, wathi umfowethu uthatha ivangeli phambi kwami, kodwa angiboni ukuthi ungazodala inkinga ukuthi uzondwe izingane zakho ngoba zokuzonda uyoziyofa. Mina bengathi mina ngoba umkakho usenihamba ibanga uzela abantwana, nalona kuyabonakala ukuthi akekho ongahlukanisa naye, esho ebambele concept ukuthi akekho ongumhlonisa nomfelokazi, wathi mina ngibona ukumthatha abe umfazi wesibili, eselungiselela ukumdivosa lo wokuqala. Wathi uma ethatha i-advice, lwabuya uthando lwalo mama, bese udivoswa, kwaqhutshekwa nalona unabafazi ababebili lo baba lo, kodwa idivorce yagwembeka ngoba kuvezwe enye option. Kahle kahle ngicabanga ukuthi mina idivorce primarily i-way out ye-problem yabantu base-Europe, yabantu abamhlophe, ngoba umuntu onsundu kungakabalwa ukufika kwabelinye ibala la eSouth Africa akayazi indaba yokusolva inkinga ngokudivosa. Wazi ukuthi khona ukuthunyelwa komfazi ekhaya olungisa, kuzobe khona indaba yey'mbuzi, uzohlawula ngey'mbuzi, ahlanze ikhaya ngoba ulingcolisile, nokunye nokunye, kodwa indaba yedivorce akayazi. Ngizothi mina-ke noma sibashayile abantu bamaZulu nabansundu ngezinto zesintu, kodwa umuntu owumfundisi nomholi nabazalwane akabe benawo lo mqondo wokuthi uma kuthiwa kunama-cases anehlulile nasehlulile nabehlulile labo bobabili, akungagcini lapho beze beyokhuleka khona enkantolo ingavezwanga ubuholi indaba ye-option number 2 ye-polygamy uma ebengayikhetha. This is Power Hour. Uma bengayikhetha. Uma bengayikhetha. Baba Masinga, ngivale ngawe. What do they choose? Ekugcineni indoda noma umuntu wesilisa biologically is born a polygamist. Ayiphelile le topic, yazi. Ngicela uqhubeke, ngiyayicela. Is born a polygamist and he only become a monogamist by control. Ngamanye amazwi, uzalwa uyindoda yesithembu. Uba indoda mfazi munye because of a control. Okwesibili, indaba yokuthi abantu bathi indaba yesithembu is a Old Testament matter is not correct. Umbuzo uthi ubani okhuluma umzekelo weyintombi ezilishumi and uyikhuluma kuphi na? Ikhulunywa uJesu eyikhuluma kwi-New Testament, iyintombi ezilishumi. uJesu uma ekhuluma umzekelo wayekhuluma ngento eyayenziwa, ngamanye amazwi eyayipracticewa ngaleso sikhathi. Ngifisa ke ukusho ukuthi ke amadoda esithembu azothola imiqhele ngamabili ngamthathu ngale kwethuna. Ngiyema lapho and ngifisa ukusho ukuthi siyabonga isimemo sakho, umfundisi uDlamini. Wemgcotshwa, ake ngingayiyeki lento yokuthi asivumeni ukuthi khona abantu abayizoni abavele besesithenjini abayithandayo into esiyiphethe evangeli, abanye babuka impilo yethu bayihalela. Abavulelwe umnyango kule show ukuthi uma uJesu uthi wozani nonke, uqonde ukuthi nonke ngempela, underline the word nonke. So abeze abantu abanesithembu, uJesu uyabadinga. Futhi okwesibili, uma esefikile nesithembu sakhe, akavunyelwe nje akhonze kahle uNkulunkulu ayiyele ezulwini umuntu ezokholwa ngoba wafelwa uJesu njengathi. Okwesithathu, mina nginabo, okwesibili nginabo mina abantu abasindiswe benesithembu. Uyabona lapha emolweni khona babe omama bakwamndeni wakwaHadebe babe sesithenjini bengabhekani kuyinkukhu nempaka, bathola uJesu bezwana ngale ndlela yokuthi bekuthi uma hola indodana yangenhla, umama ayolanda umama ongezansi, badle ndawonye after besindisiwe, kade bebesesithenjini bengakasindiswa. Nginaye ubaba wase-African Gospel okuthiwa uMakhaye owakuphalaza amadlisi ehlabelela, ngake ngalalela kwasema-video cassette, ngalibukela i-video cassette uma ehlabelela ungathi kudumile lelo kuthiwa i-Oshkosh, indlela uNkulunkulu amgcobe ngayo. Isithembu ukuba naso ubususenyiswa uNkulunkulu akuwaqeda amandla. Two, umuntu onesithembu akayekiswa ukusetshenziswa noma ngabe yiphi function yasebandleni, kodwa uyekiswa ukuhola ibandla. Amabandla, ngoba nendaba ye-restriction ithi okufuneka kwabazophatha amabandla, hhayi ukufunctiona. Ukufunctiona umuntu uyasetshenziswa. Omunye ukuthi umvangeli uNzama usaphile namanje, African Gospel, umisa amatende, o-moderator base-African Gospel bazobhabhadisa abantu abashunyayezwe yilo baba umvangeli uNzama onesithembu. So-ke abafundi, oh, noma Madlala nokafisa kuphi uSydney Bongani Madlala, noma Madlala uMary Jane ufisa kuphi langa, banaye umvangeli okuthiwa umvangeli Masitenge ongaphansi kwabo, unabafazi ababili. UNkulunkulu umsebenzisa mightily, kodwa akaliphethe ibandla. Ake sikuqondeke lokhu thina singamakholwa, ukuthi bakhona okumele basuke ezonweni beze sibemukele. Two, uma sebekhuliseka, ngoba umuntu ofundiswayo uyakhula, uma sebekhuliseka kuvela izipho zabo, abadedelwe basetshenzwe, bangamakwa ngabafazi babo, ngoba indaba yabafazi nokusebenza kaNkulunkulu nomuntu ayingene. I-restriction imayelana nokuphatha kwabo amabandla, hhayi ukusetshenziswa kwabo. God bless you. This is Power Hour, guys. Ayiphelile. There's a lot to talk about. Siyayivala manje. Let me take this opportunity and say thank you to my beautiful panelists. Ayiphelile gazi, isa on, sisabuya. It is Power Hour, guys. I-Power Hour ukuthi kwenzeke kanje. So let me say thank you to kuzakwethu abafikile e-studio namhlanje sokhuluma ngale ndaba power. And let me say thank you to everyone who has connected and who has tuned into our program. Thank you so much for the ongoing support and thank you for staying long. I know this broadcast has been longer than our usual hour, but I think you can see ukuthi ivele yaphuma esandleni as siqhubeka ne-show yethu. But let me say thank you for tuning in kuze kufike sekugcineni. Thank you so much to our 760 crew for making this broadcast a success. Thank you so much to everyone who has supported the show. From my side, ngithi ngiyabonga kakhulu. Next week siyaqhubeka nale ndaba. Tune in, sizo angazi yophela nini, kodwa tune in, sizoyilalela. God bless you and good night. Amen. Amen. Amen.